Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di YouTube channel Cerita Mima. Apa kabarnya teman-teman hari ini? Doaku semoga teman-teman selalu sehat, selalu bahagia, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala ya. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, pagi ini aku share kegiatanku hari ini. Ini tuh cucianku hari kemarin ya teman-teman. Nah, ini belum aku ambilin dari jemuran karena kemarin itu agak mendung, jadi mau aku ambilin sore harinya itu masih agak belum kering betul gitu ya teman-teman, makanya aku biarin sampai semalaman. Nah, ini aku sudah mencuci lagi ya teman-teman. Aku cuci lagi karena beberapa hari kemarin yang sejak aku sakit itu ada 3 atau 4 harian aku nggak cuci baju teman-teman, jadilah cuciannya numpuk seperti ini. Nah, ini tadi aku udah selesai mencuci, kemudian ini aku mau keluarin semua bajunya dari mesin cuci ya teman-teman. Lanjut nanti mau aku jemur. Nah, di sini terlihat ada 2 ember cuciannya teman-teman. Nah, di ember yang satu ini adalah cucian yang sudah selesai aku cuci pakai mesin cuci. Nah, yang satunya lagi itu adalah cucian baju yang aku cucinya manual ya teman-teman. Aku kucek dan aku sikat gitu. Biasa emang aku pisahkan baju warnanya putih sama baju pakaian dalam dan baju-baju yang berbahan kaos yang agak molor gitu ya kalau misalnya dicucinya di mesin cuci. Nah, ini aku mau keringkan dulu baju yang aku cuci secara manual tadi ya teman-teman. Nah, ini aku pisahkan untuk pakaian yang kira-kira berbahan kaos dan agak molor gitu ya kalau dimasukin di mesin cuci, aku taruh di jaring-jaring gitu ya teman-teman. Jadi jaring-jaring apa namanya ya, pokoknya kayak semacam kantong berbentuk jaring-jaring gitu teman-teman. Itu lumayan sangat membantu dan pakaian tuh tidak melar gitu ya teman-teman kalau dicuci pakai mesin cuci. Oke, sambil menunggu baju yang aku keringkan tadi di mesin cuci, aku mau ambilin baju-baju yang ada di jemuran ini ya teman-teman, karena jemurannya akan aku pakai lagi untuk menjemur pakaian-pakaian yang udah aku cuci barusan ya. Dan ini baju-baju yang aku ambilin dari jemuran tadi ya teman-teman, ini mau aku taruh di sini dulu karena nanti aku mau setrika. Nah, ini adalah hasil setrikaanku semalam yang belum sempat aku kembalikan ke tempatnya karena aku memang udah capek banget ya teman-teman. Bener-bener beberapa hari terakhir ini tuh aku dikerjain sama cucian. Itu juga karena salahku sendiri ya teman-teman, tidak langsung dikerjakan. Tapi ya bagaimana lagi, orang lagi sakit ya, mendingan buat istirahat ya. Pokoknya pekerjaan rumah tuh kalau lagi sakit tuh pasti semuanya aku tinggalin. Nah, setelah badan udah agak enakan, barulah kerja keras lagi gitu ya teman-teman. Nah, di sini aku lagi pisah-pisahin baju-bajunya ya teman-teman. Baju-baju suamiku sendiri, baju-bajuku, dan baju-baju Dek Bita. Biar nanti lebih mudah saat masukkan ke dalam lemarinya. Oke, dan ini aku mulai mengembalikan baju-baju yang udah aku setrika ke dalam lemari ya teman-teman. Mohon maaf banget, ini lemariku masih berantakan dan susunannya masih acak adul. Jadi aku memang ini tuh PR banget yang masuk daftar list beres aku ya teman-teman, tapi sampai sekarang belum sempat aku beresin juga. Nah, ini aku kembalikan baju-bajunya, sekalian aku rapikan tipis-tipis aja ya teman-teman. Aku kembalikan lagi posisi yang tidak sesuai, aku tata lagi sedikit-sedikit. Kembali lagi ke mesin cuci teman-teman. Nah, ini alhamdulillah mesin pengeringnya udah selesai ngeringin baju yang terakhir tadi ya. Nah, ini mau aku pindahkan semua ke ember, lanjut kemudian mau aku jemur. Jadi ceritanya hari ini dari pagi sampai siang aku ditemani dengan cucian yang menumpuk ya.
Kegiatanku hari ini muter-muter hanya ada di cucian terus ya teman-teman. Mulai dari mencuci, menjemur, dan setrika. Gak hari ini juga ya, hampir 2 harian teman-teman. Dari kemarin sore ya aku mulai ngurusin ini cucian. Tapi gak apa-apa ya teman-teman, ini konsekuensi dari kemarin aku sakit. Tapi ya udah gak apa-apa, dijalanin aja. Dan memang seperti itu kegiatan ibu rumah tangga, nggak ada selesainya ya teman-teman. Ketika kita pending ya udah, kita harus menyelesaikannya di waktu berikutnya. Dan subhanallah banget ya, ini tuh baru kali pertama aku sakit batuk dan flu tuh lumayan lama teman-teman. Jadi ceritanya kemarin tuh aku udah agak baikan ya, tapi ini baru beberapa hari kemarin, 2 harian kemarin tuh kayak flu, pilek, batuk tuh kayak kembali lagi gitu. Padahal kemarin udah agak mendingan gitu. Nah, ini juga mohon maaf suaraku agak ngebas gitu ya, teman-teman. Sampai ada beberapa kegiatan di tetangga aku nggak ikut karena aku batuknya tuh lumayan parah, teman-teman. Jadi kalau udah batuk itu tuh tenggorokan tuh bener-bener gatal dan nggak mau berhenti batuknya ya. Jadi ceritanya kemarin tetangga itu ada yang nikahin anaknya, kemudian biasalah kita tuh kayak nganter manten gitu ya teman-teman, nganter pengantinnya. Nah itu tetangga-tetangga semua udah dikasih tahu diundang gitu untuk ngikutin acara, tapi aku izin nggak bisa ikut ya karena batuknya itu yang nggak bisa diprediksi. Kadang memang batuknya tuh tidak terlalu sering ya teman-teman, tapi ketika sudah batuk udah nggak mau berhenti gitu. Nah kadang tuh aku malu gitu kalau ada banyak orang terus batuk gitu, suka risih sendiri gitu ya teman-teman. Nah cuaca ini tuh memang lagi nggak menentu ya, teman-teman tetap jaga kesehatan ya. Aku sendiri nih juga pengingat buat aku sendiri untuk tetap jaga kesehatan. Kadang tuh kita sebagai ibu rumah tangga tuh sering mengabaikan kesehatan kita sendiri ya. Kadang capek pun kita tetap maksa nyelesain pekerjaan dan akhirnya ya udah kita sendiri yang tumbang. Apalagi setelah sejak COVID ini, kayaknya tuh sering dengar banyak orang yang sakit gitu ya teman-teman, dan sakitnya tuh sekutaran ada di flu dan batuk gitu, dan lumayan lama sakit batuk flu-nya tuh durasinya tuh lama gitu. Kalau dulu tuh paling lama untuk flu batuk tuh ya paling lama 1 mingguan udah mendingan ya teman-teman. Nah ini tuh aku udah lama banget gitu ya, sekitar hampir 2 mingguan lebih ya. Oke, ini kembali lagi ke videonya ya teman-teman. Ini aku mau jemur handuknya tuh kalau di dalam tuh kurang kering ya, karena kemarin tuh sempat mendung. Jadi ada beberapa handuk yang udah aku cuci ini tapi keringnya tuh belum maksimal. Nah ini mumpung cuacanya terang benderang, panas menyengat, ini aku jemur di depan rumah seperti ini ya. Oke, dan ini tadi suamiku tuh sempat mampir ke rumah sebentar. Jadi tadi tuh beliau nganterin makanan untuk makan siang aku ya, karena tahu aku nggak masak. Jadi ini tuh aku dibeliin kayak minuman gitu. Sebenarnya ini minuman bukan buat aku ya teman-teman, buat suamiku sendiri, karena kebetulan beliau dan Ibita tuh suka banget sama minuman es hijau ini ya. Nah ini aku dibelikan pecel untuk makan siang nanti. Nah ini es hijaunya mau aku masukin ke kulkas dulu ya teman-teman, biar nanti siang atau sore dinikmatinya lebih dingin gitu ya, seger gitu buat suamiku dan Debita. Nah ini adalah empon-pon, jadi itu menjadi suatu kewajiban sekarang setiap pagi tuh aku bikin empon-pon. Nah ini isinya tuh macam-macam teman-teman. Nah ini aku tambahkan kayak cengkeh, aku ketambahkan juga kapulaga. Pokoknya semua masuk ya teman-teman, kencur juga ada gitu ya. Ini salah satu ikhtiar agar badan cepat kembali pulih seperti semula. Tapi beneran menurutku ini benar-benar sangat membantu untuk pemulihan atau menjaga stamina agar tubuh kita tuh tetap fit dan tetap sehat beraktivitas gitu teman-teman. Jadi insya Allah aku rutinkan lagi ya. Oke, selanjutnya ini aku mau sarapan dulu teman-teman. Masya Allah tabarakallah, alhamdulillah pagi-pagi itu tadi rumahku tuh diketuk sama tetangga, dan aku tuh dikasih pepes teman-teman. Ini tuh pepes ayam, aku dikasih 3 bungkus. Makanya hari ini tuh aku udah bilang sama suamiku aku nggak masak karena ada lauk ini ya. Nah sekarang ini tuh pukul 10.30 kalau nggak salah ya teman-teman, aku mau sarapan dulu.
Dan aku mau sarapan sama pepesnya dulu teman-teman. Nah nanti untuk pecelnya mungkin aku akan makan untuk makan siang nanti. Nah sambil menemani aku makan, aku mau ucapkan terima kasih nih buat teman-teman semua yang udah bersedia klik videoku ini. Semoga video yang aku share kali ini bisa bermanfaat, bisa menginspirasi dan bisa menghibur teman-teman semua. Dan buat teman-teman semua yang belum subscribe channel Cerita Mima ini, bantu dukung channel Cerita Mima ini untuk bisa terus berkembang dengan cara like, komen, juga subscribe teman-teman. Jangan lupa nyalakan juga tanda loncengnya, klik tanda loncengnya ya, agar teman-teman selalu mendapatkan notifikasi dari video terbaru yang aku sharing di channel Cerita Mima ini. Dan jika dirasa videoku ini bermanfaat buat teman-teman semua, boleh dong di-share di media sosial teman-teman semua ya. Ya, dan ini aku mau liatin penampakan pecel yang aku dibelikan suamiku tadi ya. Ini tuh pecel tuh di sini tuh masih murah banget teman-teman. Ini tuh harganya cuman 3.000. Sayurnya lengkap. Dan ini sengaja bumbunya tadi suamiku minta dipisah ya biar gak medok ya. Kalau dicampur tuh kan medok gak enak ya. Nah ini bumbunya dipisah jadi bisa dimakan nanti-nanti. Oke, aku lanjutin sarapanku dulu ya teman-teman. Nah ini tadi tuh aku tuh di tengah-tengah sarapan dapat telepon dari Umi ya teman-teman. Jadi Umi tuh video call sama aku. Jadi meskipun tidak serumah sama Umi, aku selalu berusaha untuk saling berkabar, kirim kabar sama Umi ya. Kalau nggak telepon ya video call. Pokoknya kalau nggak Umi yang telepon aku ya yang telepon Umi. Kadang juga aku sempatkan mampir ke rumahnya adikku ya, karena sekarang Umi lagi di rumahnya adikku. Nah, alhamdulillah ini aku barusan selesai video call sama Umi. Dan alhamdulillah juga aku udah selesai untuk sarapannya. Lanjut ini mau aku beres-beresin ke dapur dulu. Lanjut aku mau setrika ya teman-teman, karena setrikanya udah menunggu. Oke, sampai di sini dulu video cerita Mima hari ini. Semoga bermanfaat. Sampai ketemu lagi di video cerita Mima selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.